Dres kent tarzh an deiz. Fringol ar pintig ha tra met spoum ar c'houmoul. Kemer a ra an haiku e lañs war pemp silabenn evit ur wagenn o kreskiñ ha neuze seizh silabenn o kreskiñ da vat ha neuze mont a ra kuit war pemp silabenn 'vel ar wagenn o kouezhañ en he foull. Met neuze ez eus spoum evel-just. Bihanañ barzhoneg zo er bed eo an haiku. Ur Japanad kozh a lavare e korf seitek silabenn 'mañ ennañ bolz an neñv, an douar, an nevezamzer, an diskaramzer, an hañv, ar goañv, an erc'h hag al loar, ar bleunioù hag an dour, ar gwez hag ar yeot hag ar c'houmoul ivez, ha c'hoazh kalon mab-den hag ar glav, ur bed e bihan. Dihun a ran a-raok tarzh an deiz. Brav eo klevout al lapoused o tihun. Un doare alan eo just a-walc'h kontañ pemp, seizh, pemp. Un doare da vezañ dihunet evit saludiñ an devezh nevez. Un doare yoga diouzh ar mintin. N'eus nemet ar mare-mañ, al lec'h-mañ hag an hollved. Kaffið er vel heitt. Morgundöggin út um allt. Hér eru gestir. Tro Roazhon o labourat war meur a yezh, dreist-holl islandeg ha saozneg, galleg ivez. Un nebeud bloavezhioù zo 'm eus kroget e pep yezh islandeg da gentañ peogwir yezh ma zud eo memestra. Met a-wechoù 'm eus skrivet nemet e galleg, nemet e brezhoneg. Se zo un tamm hervez liv an amzer, ar spered pe An imor disheñvel e vez gant pep yezh evidon-me. An haiku zo o tremen buan-tre disoñjet diouzhtu, embannet ha aet kuit da vat. Aet kuit an aer ha ne vo ket adalanet. Da'm soñj gober an haiku e vez dav kaout ar pemp skiant. Gwelet ? Selaou. Selaou 'rit al laboused ? Tañva, met aze n'am eus ket c'hoant tañva netra hein. Ha touchañ. Veut dire foenn zo flour, flour tiens tiens. Hag an traoù-se a ra soñj n'en deus ma bugaleaj. Poull ar sklaerder o krenañ ront e-dan ar puñs. An doare japaneg zo pemp, seizh, pemp. Ha n'ouzon ket peger emaon o kaozeal met ne garan ket reolennoù. Dav zo bet din sujiñ re d'ar reolennoù ha bremañ moz ma ra an haiku pemp silabenn, pemp silabenn all a-verr evit echuiñ pe peoc'h an dra-se ma ma kavan al lusk. Al lusk. Un adoñser war beg ar grugell. Micherourien o klemm er straedoù. Forzh petra a c'hell magañ un haiku, ya, ya, ya. kaout ur souezhadenn, ur fromadenn hag a deu diwar ar pezh a welez. Ha neuze, ouzh ar stokadenn-se etre an diabarzh hag an diavaez e teu an haiku. E berr amzer. Ar fromadenn a zo deuet diwar sellet ouzh an natur a zo ken kreñv evel emañ ar barzhoniezh hag e c'hell strafilh an natur e-unan. Ya, peogwir ar bed n'eo ket ar bed ma n'omp ket amañ. Neuze, ya, ret eo evit gwelet mat an traoù e brezhoneg hon eus resevet kalzik a haiku, tri rann haiku e brezhoneg, hag evit tri rann tri-ugent e galleg, nebeutoc'h e galloueg. Evel kustum alies re ar vugale zo gwelloc'h evit Re bep bloaz. an dud deuet. Ar bourboud dindan ar pont, Chuchumuchu ul loa-zour a zistan va spered. Ar bourboud An dra zo dindan ar pont. japanat-tre. Ah, ya. Neuze, piv zo plijet gant an haiku-se ivez pe Alan? Pajenn 13. Ha din galet ar c'harr, ar c'harrdiour a vourr rous-mous ar c'heflusker. Ez eus memes tra en doare ar gensonennoù hag ar vogalennoù. Ha din galet ar c'harr, ar c'harrdiour a vourr rous-mous ar c'heflusker. Ha vez santet un ur c'han. Kan ar c'heflusker. Mekanikoù a gan. Trawal e oa, trawal e oa estreget ar mekanikoù. Ar c'han a oa an tem ar bloaz-mañ a zo memestra un tem ledan a-walc'h gant ar c'han a c'hall bezañ kan al laboused pe C'hoazh gant ar mor pe traoù e-giz-se. Malo en deus bet an eil priz, te 'peus soñj? Ba eo slak ar glav war ar geot, 'vel kan an tamboulin, un abadenn e-kreiz ar goañv. Me 'm eus soñjet ba ober an haiku war an traoù a plij din hag neuze hag neuze e plij din an tamboulin hag setu. Meus gounezet an trede priz gant an haiku. Alors, ar bourbout dindan ur pont, chuchumuchu ul loa-zour, azistant va spered. N'ouzon ket ma eo evel ma lavar Owen pe just penaos eo skrivet, met flour eo da klevet. An deiz diwezhañ e oa a-raok rentañ hag deuet eo me hag e oa me 'm boa dija graet tri hag deuet eo ba diouzhtu e-giz-se kwa. N'em eus ket n'em eus ket bet da soñjal deuet eo en un taol e-giz-se hag kavout a raen ez ae mat neuze setu. Brasoc'h-brasañ eo plas an haiku war internet a-drugarez d'ar c'honkourioù, met ivez a-drugarez da tout ar pezh a zo intrudu personel an dud evit klask eskemm. Vidon ar varzhoniezh zo o tont da vezañ un dra poblekoc'h eget a-raok peogwir tamm-ha-tamm ni zo o tistreiñ war mare barzhoniezh Jacques Prévert pe mareoù e-lec'h e oa ar varzhoniezh un dra ul lodenn deus ar VPMD. Marteze evel e Breizh e bloavezhioù hanter-kant pe a-raok pa oa tud war ar maez a gomze gant doareoù un tammig barzhoniel war n'ouzon ket an amzer, an traoù bemdeziek, ar bleunioù o tiwanañ pe traoù a seurt-se. Da lâret eo oa oa ar seurt barzhoniezh a oa kollet da ma soñj gant ur varzhoniezh a oa re bell deus an dud. e galleg dreist-holl. Hag aze eo ur varzhoniezh tost ouzhit. Hag ouzhpenn ar varzhoniezh a c'hell bezañ skrivet gant bugale, gant krennarded, gant plijadur. Da lâret eo eo un doare eskemm ur blijadur hag ur seurt deskadurezh pobl. Ar pezh a blij din kalz e, e penaos eo bet an haiku eo bet evit an holl. N'eo ket evit spered Baudelaire, an albatros pe me oar. Ni zo holl albatros aze, ar pezh zo brav. An dud a zo streset, n'eus spi ebet. Neuze, traoù munut bremañ a zo pouezus. Traoù deus ar vuhez pemdez. Klevout ur bugel o c'hoarzhin, klevout ar glav o kouezhañ pe traoù simpl, simpl, simpl. Hag ar varzhoniezh a adstag an traoù simpl a ra vad dit kwa. Dindan doenn c'hlas, delioù delikat ar gwez, feunteun bezhin du. An haiku evidon a zo ar berrañ barzhoneg a zo er bed, se zo ur respont ordin a-walc'h. Mod all eo ur seurt mekanik da huñvreal, ur mekanik evit derc'hel soñj deus ur framm, deus ul lec'h. Pa lennan pemp bloaz war-lerc'h unan un dra bennak, un draig bennak 'm eus skrivet, e talc'han soñj deus an aergelc'h oa tro-dro ar gerioù zo bet lakaet. Neuze ur seurt kaier fotoioù pe kaier eñvorennoù a c'hellez digor digeriñ forzh pegoulz. An haiku zo deuet da vezañ un dra etrebroadel hag a blij er bed a-bezh. Tud evel Jack Kerouac a zo bet sachet gant ar stumm-se, ken eeun ha ken natural en ur mod. Teir linenn ha nebeut silabennoù a servij dezhañ evit chom e-barzh ar bed. Kerouac a oa un den un tamm foll ha ret e oa dezhañ evit evit mirout ar buhez skrivañ an haiku evit en em stagañ e-barzh ar bed. Se zo ar pezh ken heverk gant an haiku, un doare da chom amañ ha bremañ peogwir ken aes eo mont da vezañ foll. Bananezenn 'vez lavaret basho e japaneg. Basho zo ivez anv ur barzh meur. Matsuo Basho, just a-walc'h, peogwir e oa bet profet gant e ziskibien ur vananezenn. Basho eo marteze ar barzh meur en deus diazezet an haiku, an haiku lennegel, ur stumm lennegel eus an haiku. Basho a bet ganet en ur familh samouraied uvel e-kreiz ar seitekvet kantved, ha bevet en deus bevet betek lakaomp fin ar seitekvet kantved. Ha neuze desket 'noa ar varzhoniezh gant ur mestr evel ar re all ha goude-se e oa aet war an hentoù ha deuet oa da vezañ ur mestr, ur mestr a-feson. Ha re a rae kentelioù barzhoniezh lec'h-mañ-lec'h, un ermitaj en doa lec'h ma oa bet profet dezhañ ar vananezenn. Ar stank kozh-douar, splujañ a ra ur glesker. Trouz an dour. Aze hon eus an haiku brudetañ zo bet skrivet er bed. Tout an dud a sav haiku o deus lennet hag a oar petra eo an haiku-se bet skrivet gant Basho, just a-walc'h. Amañ, ar stank kozh a oa sioul, an didrouz oa e pep lec'h. Hag a-greiz-holl e teu un dra bennak, ur glesker, ur boud ha netra, d'ober trouz. Met un trouzig bihan, un trouzig plouk Ha dre an trouz-se e vez klevet a-greiz-holl ar sioulder just a-walc'h. E vez santet e oa ar sioulder a-raok. Neuze an trouz, an didrouz. Un dra a-bad, un dra dibad, a zev spered an haiku hervez Basho. En traoù uvel e komprener aesoc'h eo bresk pep tra, e cheñch pep tra. N'eo ket a-bouez perc'hennañ traoù. Haikuioù a zo bet savet gant barzhed a ziskouez eo mat bezañ dibourvez, uvelder, buhez gwirion hag an amzer o tremen hag ar vuhez bresk o cheñch atav. N'omp ket ni tud a-bouez war an douar-se. Petra zo peger outo? Kaoz eo memes tra, ha pignat a ra kalz buanoc'h egedomp. Pell eo bet Germene, ha ret eo strivañ c'hoazh. Dirazon, laouen ha prim, setu ar outo, un den dek vloaz ha tri-ugent, bev-mik, o redek kazi. Akina, talvezout a ra ar boan dont betek amañ, ket? Klask derc'hel soñj eus an disterañ tra 'peus gwelet hiziv. Fenoz e skrivi da haiku kentañ. Klask sellet a-dreñv dit, en oabl, War an douar, an disterañ loen, al lapous bihanañ, an amprevan o redek e-barzh ar geot. Sirius-tre on deuet da vezañ. N'eo ket forzh piv an den kozh. Un den brudet e bro Japan a-bezh evit arz an haiku. An impalaer zoken zo deuet da goulenn alioù digantañ. N'eo ket pinvidik, sot gant an haiku ne lavaran ket. Bro Japan, an haiku a zo un dra skrivet a-raok tout. Ha non pas un dra gomzet pe kanet. Quoi. Lennet war Brezuel a zo deut deus broioù Europa. An haiku a zo bet ganet deus c'hoarieroù e lez an Impalaer e Grennamzer. E pa tout an Grennamzer, an dud hag a oa o chom e lez an Impalaer a oa kustumet da, da skrivañ barzhonegoù hir asambles hag a oa rengañ anv ar stumm stumm barzhoniezh-se, da lâret eo ur barzhoniezh kompozet dre ur chadenn. Hag eus e chadenn-se e teue war-lerc'h ha tanka. Ha tanka a oa ul lodenn deus an chadenn hir-se hag tamm-ha-tamm, tro-dro 1500 bloaz, a zo deuet da vezañ tanka divizet troc'het e daou hag an hini gentañ a oa 17 silabenn a zo chomet hag implijet war-lerc'h gant an haiku. Ah Ha ha Tampopo da Ur vleunienn askol-lezek, ur prof roet deomp gant an natur. Ya, ya. Ar ger mare an amzer eo. Deus un nevezamzer hag a zo implijet 'bar barzhoniezh hengounel hag ivez en haiku. Me 'meus troet pemp levr deus ar sajiki eus ar deiziataer garzh ar geriadur, geriadur gerioù mare an amzer, hag ar geriadur-se a zo implijet gant an dud hag a skriv haiku. Hag eus un benveg evit skrivañ haiku, puisque a-bouez eo da lakaat ur ger mare an amzer e-barzh an haiku. Se zo ur reolenn. Met ar reolenn-se a zo kozh-kozh-kenañ. A-raok ar haiku a zo implijet dija. An haiku e Bro-Japan a zo liammet gant santimant kreñv deus ur vuhez bresk hag an dra-se zo lakaet barzh ar barzhoniezh dre ar gerioù mare an amzer. E Bro-Japan, gant ar grenn-douar, gant ar menezioù-tan hag ar mor, santimant an dud a zo kreñvoc'h tal ar vuhez a vez santet kriz e-keñver an dud. Quoi. Gwelout a rit, enfin, gwelet e vo, met an holl zo gouest da skrivañ, zo kat da skrivañ brav. Neuze, bremañ emaomp o labourat war an avel. Maïwenn ha me, ober a reomp se evit ar blijadur. Ar blijadur da sevel barzhoniezh gant ar re vihan ha gant ar re vras. Ober a reomp se ivez gant tud deuet, gant tud kozh, gant bugale, gant skolajidi, gant liseidi, ba lise Diwan Kareiz ivez. Neuze, ar pal evidomp a zo dastum, c'hwi zo 24, Zenier? Pevar haiku warn-ugent benn un eurvezh. Neuze, c'hwi zo o soñjal, o soñjal kreñv en un eñvorenn. Ret eo deoc'h soñjal ur wech oc'h bet pe da bourmen, er-maez, pe da noz, pe pa oa brav an amzer, pe pa oa fall, met bevet ho peus un dra fromus liammet gant an avel. Da lâret eo, ret eo deoc'h soñjal evit ar re zo aet war vor, da skouer, pe dec'h pa oa brav an avel, pe war ar porzh, met un dra liammet gant an avel. Kavet ho peus un dra bennak? Neuze chomit gant ho eñvorenn. Klaskit lakaat ar film da zont en-dro barzh ho penn. Resis. Hein? Kemerit ho, ho, ho kreion ha klaskit tresañ an eñvorenn-se da gentañ. Da gentañ zeal ha kroger ar c'houmoulez da zont hag an avel a zeu. Met laouenoc'h pe pas, tu vois. Ar pezh zo mat barzh an haiku a zo gouzout peseurt stad. Meusad ha me laouen, meusad ha me laouen, tu vois. Ma vez dit echuiñ mod-se pe pas? Plij a ra dit se? Bon, ba gallout a rez atropiañ neuze. Lak da anv ha da glasad. Mat eo? Neuze. Fiv ar vrañsigell, fiv ar vrañsigell kaset gant an avel dous. Nijal a ran. Brav eo, hein, lusk aze, ni zo o vrañsigellat ganit. Mat eo. Ala, gant, neuze, gant Elea, ba n'eo ket echu. Te zo reiñ din an haiku n'eo ket echu. Labourat war, war an avel a zo labourat war an aon, war ar bed diabarzh, an anken, hag ivez ar blijadur. Hag seurt danvezioù a zo danvezioù kizidik-kenañ hag a zo diaes da implij barzh ur programm istor-geo pe ur programm matematikoù pe me oar. Neuze ar varzhoniezh un doare da zeskiñ gerioù ouzhpenn, ouzhpenn, met un dra bennak a gas ar vugale war hent ar gouizidigezh diabarzh ha pas nemet d'un dra a zo ur barzhoneg da zeskiñ eo o barzhoneg dezho, o vuhez dezho hag int a zo e-kreiz an haiku. Eus strad al lenn e vez klevet kroz un eñvor. Me 'm eus labouret 'pad kalz amzer diwar-benn an haiku 'giz un ur bro nevez da zizoloiñ. Ha an dra-se zo interesant-kenañ. Met me, me va-un, pa skrivan barzhonegoù berr, evel-just, me zo levezonet gant ar stumm-se, met n'on ket japanad. Setu perak din-me da ijinañ traoù nevez, traoù tost diouzh an traoù amañ. Lemmoc'h eo an drez o deus tañvaet kig mab-den. E Bro-Japan, ar skol pouezusañ a zo un haiku hengounel. Hag pep hini a c'hoant da kompoziñ haiku a ra gant reolennoù hengounel, evel-just. Met skolioù all zo hag a glask renevesaat ar haiku. Met n'int ket ken niverus evel-just. Ha met soñj a rint diwar-benn an amzer da zont eus ar haiku. Bremañ haiku a zo ur stumm kozh-kozh-kenañ hag an tud eus Bro-Japon a zo digor war ar bed hag int a glask traoù nevez da ijinañ. Me zo tostoc'h ouzh tud hag a glask renevesaat an haiku. Drol eo, an diaoul zo ur plac'h. Bronno en deus na? Sell, an diaoul zo a-us da... Ah, ya, ya, ya. Ur plac'h eo? Ur plac'h eo an diaoul, an diaoulez. An diaoulez eo. Neuze, petra lakfec'h da gentañ? Ret eo dibab unan. Hervez ar pezh hoc'h eus dibabet betek-henn e oa daou haiku a zo bet dibabet gant meur a zen, d'accord. Tudennoù maengreun ken kozh ma prestan dezho talmoù ma c'halon. Ken kozh ma prestan dezho talmoù va c'halon peogwir 'mije c'hoant e advefen. Ne c'hellan ket goulenn digant an den neus savet, ret eo din just kaout ar santimant o lenn. Ben ya. Bon, me lakfe ar barzhoneg-se. Ma, ça m'a bra, ya. Mais m'on ket... Enfin bon. M'on ket tomm-tomm douzh hezh, me. Da'm soñj on bet fromet. Un dra bennak, tizhet on bet. Setu, setu perak da'm soñj e tibabañ an haiku-mañ. War peseurt haiku ho pefe c'hoant labourat evit gwellaat an traoù un tammig? Unan a zo tost echu met n'eo ket echu da vat. Tal an tudennoù mein, chaseourien vut haiku. Diviz hud ha kempred. Diviz mut ha hud? Mut an diviz hud. Diviz mut ha hud. Diviz mut. Mut Pe diviz hud ha mut. Petra blij dit? Non, mut an diviz hud. Da'm soñj, evit sevel un haiku eo ret bezañ goullo evit degemer ar bed. Ha ma vezer leun a drouz, leun a mennozhioù, leun a prezegennoù, leun a draoù, n'eus ket tu degemer ar bed ha n'eus ket tu sevel un haiku. A-raok bezañ goullo eo ret deskiñ tevel ha sellet ha selaou. Neuze ya, ur skol eo, da'm soñj, ar sevel haiku. Ur skol tevel da gentañ tout. Un haiku savet mat zo giz ur vammenn, n'a ket da hesk, biskoazh. Hag pa evan eus dour ar vammenn-se e santan ar vuhez o tiflukañ hag ar gened o tiflukañ ennon. Ha an dra-se a ro din levenez, hein. A thing of beauty is a joy forever. Ha c'hoant 'm eus kenlodañ an dra-se gant ar re all. O sellet war-dreñv. Roudoù va fazioù zoken zo aet diwar wel.